Angnek pen ta e-ok me-i pu alam nangchini ma chine. Lasi Karbi funny video kelang longverji aphan itum Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe dun nangpo. Lapen bell icon ta ber nangpo. Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Ing, lapen bell icon ta beret lo. Wow. Hey, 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 ko. Oi, ko netum dak pen bo ko nangphan comments nangchipidun, laso photo post nangni pe nang pilo ko arjuedet ke, ha? Pilo nang arjuedet ke. Lahai photo le. Ante kaprek photo do bhai ko nang long. DSLR pen cho thaison. Ave bo phone te. Kaprek photo do pulote kolo vano ta post thudetpo. Kolo vano to. Alang birthday ahut ke nang atheklongpo bo ko. Nang atheklongpo bo. Alangphan ke neke photo keme keme si post pi mati ko. Non ke photo kelang no si post si. Ne birthday ahut kaite nangtum photo kelang no si post piver. Hong pen karjulong alam ahok mo. Ahok kali, ahok kali, da, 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 hong da, hong da. Jongsi ahok pute netum ke phek liplap chitim aphan isi netum ke phek liplap liplap atum. Chinipo, chinipo rong asar atum asum nita. Oso lang le lake chitim aphan son phek liplap nangpo. Chitim. Chitim ta phek do phek ko. Thimoti. Hoi. Chitim jongsi phek do pule chainong kangnek theklonglo ma nang. Chitim jongsi aphek do pulote nangtum nephan nangpaklang tha non mat abhi ke abhi. Chitim jongsi aphek do pulote nephan nangpaklang tha nangtum, ne tame chainong kangnek paklang de nangtum aphan abhi ke abhi. Lasi nephan birthday nang wish na photo ke non mat delete pen non ne nangtum a birthday ahut ne lason a photo kelang non nang post pipe mat ko. Oi komarli, delete le pulote kopilo nang netum avi thekpo ha, kopilo nang avi thekpo. Delete nangpo, bang atherak duk tahai po, Resma Kathar pen chepata le non lo. Komat a Resma mati, are klengdun asupi ko na. Rat an than proi nanglang ma. Mo a-ik dokok ke nelo bo kephoji. Dokok te kali. Daksi dolo yo. O kolo po kali lang tiko. Ya. O ko Resma ik ta daksi dokok lo bo. Dak dure nanglitum ik kat matik lo da. Ne bong aphansi nang chepatai di, ne ta nanglang ding deti. Non amat ta nangtang nang adak top top deti. Sona ri lang ti. Ko pai lo bo lo ke. Thalang ni. Oh, ne apo daksi do, ne supi Resma si chingki budi nang. Cuma thari dei. Theklonglo. Chinilo. Apo. Apai ik tame daksi do ya chinilo bo kanbor. Lason birthday ahut ke-wish. Apo do pen ning chepathi edi te do ole he. Nepon to aphrang ke. Gram masa ichot. Apo do nang post pitan dole he ne anta ne birthday ahut ke. Lapu le ining chepathi lo bite netum anta do he. Lapen pini photo ta. Ne tame delete po laso photo ke. Ningbi. Nang ne. Pini pen anpar ke nangphan birthday nang wish un dong ne ko kanbor chekala nangphan. Hello. Chitok de nang. Nang kanbor. Ne nangchini nangphan Resma Kathar pen nang wish velok ajoine si nangning chepathi pu chini-etlo.